En estos momentos vamos a realizar la auscultación en el abdomen de la paciente. Vamos a iniciar con la fosa ilíaca derecha y vamos a terminar con el mesogastrio para poder escuchar lo que son los ruidos peristáticos. Iniciamos en la fosa ilíaca derecha, en el flanco derecho, después en el hipocondrio derecho, en el epigastrio, hipocondrio izquierdo, flanco izquierdo, fosa izquierda, hipogastrio y por último el mesogastrio. Bueno, no se ha escuchado lo que son los ruidos peristáticos. Como se indica, son un aproximado entre 5 y 30. La paciente solamente tiene entre 1 y 7. Muchas gracias.